Kamu sendiri mengaku ada hubungan dengan lelaki lain sedangkan kamu masih bersuami. Semalam, pelakon Putri Sarah Liana akui terkejut dengan tuduhan nuzuz oleh suaminya Samsul Yusuf. Sulan daripada kenyataan yang dikeluarkan Putri Sarah, Samsul tampil bersuara dan menjelaskan situasi sebenar berkaitan nuzuz dan masalah yang dilalui rumah tangga mereka. Ada bukti kamu buat hubungan dengan suami orang. Menerusi satu hantaran di Instagram, Samsul akui tidak paham mengapa Putri Sarah kononnya berasa tuduhan nuzuz itu kelakar. Sedangkan dia sudah membaca intisari nuzuz semasa proses JKT lagi. Samsul juga mendakwa istri pertamanya itu telah menyimpan file nuzuz dalam satu tempo yang agak lama sebelum menyerahkan kepada peguamnya. Kalau kelakar sangat, kenapa bersungguh nak saya tarik nuzuz hari itu yang masa kita berjumpa? Satu lagi, banyak kali saya ajak berjumpa sebelum ni berbincang dengan baik, tapi dia yang tak mahu. Satu lagi, banyak kali saya ajak berjumpa sebelum ni berbincang dengan baik, tapi dia yang tak mahu. Hanya selepas saya filekan nuzuz, barulah dia akhirnya mau berjumpa suami. Kenapa? Karena kamu risaukan nuzuz tu, Sarah, saya tahu. Karena di dalamnya ada bukti kamu buat hubungan dengan suami orang sejak dari awal perkawinan kita. Jadi habislah image istri teraniaya yang awak potretkan pada umum selama ini. Itu yang kamu risaukan. Tidak cukup dengan itu, sekarang pun kamu dah mengaku ada hubungan dengan lelaki lain, sedangkan kamu masih bersuami. Kamu sendiri yang beritahu saya hari itu masa kita berjumpa. Siap cakap, jangan beritahu orang, oke? Menurut Samsul, Putri Sarah telah meminta purata sebanyak Rm10.000 sebulan dan aset wang sejumlah 400.000 ketika perbincangan mereka sebelum ini. Kamu sendiri yang letak dan suamimu setuju semuanya. Siapa kata, jangan beritahu orang saya minta ni sebab saya tahu ini amount yang tinggi. Suami kamu setuju sahaja dengan permintaan itu, walau di sosial media kamu canang, aku tak harap harta suami. Jadi sebab itulah kamu gembira di mahkamah hari itu, semua orang nampak sebab dua-dua telah setuju. Kita sama-sama happy. Namun siapa sangka beberapa hari kemudian Samsul mendakwa Putri Sarah telah menukar perjanjian tersebut dengan menambah amount harta dan aset yang mencecah jutaan ringgit. Tidak cukup dengan itu, Putri Sarah didakwa menuduh Samsul menukar perjanjian asal selain meminta diskaun nafkah anak-anak. Tiba-tiba ugut suami minta jutaan ringgit. Tambah Samsul, tujuannya menceritakan perkara ini bukanlah untuk meraih sokongan orang ramai, sebaliknya dia mau masalah rumah tangganya diselesaikan cara baik dan bukannya mengaibkan sesama sendiri. Tetapi fikirlah, adakah ini caranya kamu sebagai istri menyelesaikan masalah dengan berpura-pura di depan media, netizen untuk meraih simpati masyarakat? Gunakan anak dan ibu bapak saya. Semalam kamu ugut suami secara publik dan ini juga akan dijadikan tambahan case. Tiba-tiba ugut suami minta jutaan ringgit. Bila suami tak setuju, mau dicanang video suami pula. Baiklah Sarah, tetapi bagaimana dengan bukti yang ada pada suami orang tu pula ya? Cukup sampai situ saja, kita selesaikan di mahkamah saja. Sarah, ibu bapak kamu juga pening dan tak bersetuju dengan cara kamu sekarang menyelesaikan masalah rumah tangga. Sebab itulah kamu diam saja dan ayah kamu terus menasihati saya untuk terus bersabar. Jadi kamu pergi hasut gunakan ibu bapak saya pula untuk menyokong cara tak baik kamu menyerang suami. Dalam kesempatan itu, suami meminta agar Putri Sarah berhenti berdendam, sebaliknya menerima takdir Allah SWT bahwa suaminya sudah pun berkahwin lain. Kadar dan kadar, terimalah takdir suami kamu telah berkahwin Sarah. Janganlah berdendam kesumat hingga ke tahap ini. Ia akan makan diri sendiri. Ia akan makan diri dan masa depan anak-anak kita. Kamu tak terima poligami, tak apa. Kita berpisah cara baik, bukan dengan cara ugut suami dan canang di media sosial berpura konon kamu istri soleha yang teraniaya. Ya, kita berdua ada kesilapan masing-masing Sarah. Jadi, fikirlah tentang masa depan anak-anak kita dengan berpisah cara baik dan aman demi anak-anak kita.